اجركم واجرنا parce que c'est des membres de ma famille تاني تاعنا اللي توفاو مساكن في هاد le cancer, parce que voilà, c'est Soolking جاو يشوفوني, donc c'est des membres de ma famille, c'est ماشي mes fans ولا حاجه.